Tere õhtust, on 11. oktoober ja eetris on Tallinna uudised. Tänasest on avatud 31 valimisjaoskonda üle linna. Oma hääle saab anda igal pool sõltumata elukohajärgsest linnaosast. See on väga hea idee. No, peaks praegu hakkama organiseerima, kuidas kähku värna minna. No, ma ei nädala ka rahulikult siin olla midagi. Tallinna loomaeda saabusid uued elanikud. Tänasest algas Tallinnas kohalike valimiste eelhääletamine. Kuni neljapäevani saab oma hääle anda igal pool olenemata ametlikust elukohast. Reedest alates saab aga hääletada ainult elukoha järgses linnaosas. Tänasest neljapäevani saab eelhääletada igas Tallinna valimisjaoskonnas sõltumata oma elukohast. Ehk siis inimene, kes elab muidu kesklinnas, aga satub siia Mustamäele, võib oma hääle anda kas või siin samas Kaja kultuurikeskuse parklas asuvas valimistelgis. Ühte kokku on neljapäevani avatud 31 eelhääletuspunkti nii siseruumides ja suuremates kaubanduskeskustes kui ka välitelkides, mis pilootprojektina linnaosadesse valimisteks püsti on pandud. Kaja kultuurikeskuse omas oli esimese kolmveerand tunniga läbi käinud juba 90 inimest. See on väga hea tulemus. Ma arvan, et see on seetõttu, et uus koht kõigepealt, et on telk ja ma arvan, et on päris hea asukohaga ka Mustamäe rahvale. Kristiine piirkonna valimisjaoskonnas Sõpruse puiestee Rimikeskuses olid samuti valijad varaplatsis. Paindliku eelhääletussüsteemi kasutas ära ka üks Pärnuma mees. Miks otsustasid eelhääletada? Lihtsalt sellepärast, ma enam Pärnus, aga hetkel olin Tallinnas, et mis kaelast ära, see kaelast ära. See on väga idee. No, peaks praegu hakkama organiseerima, kuidas kähku Pärnu minna. No, ma ei nädala ka rahulikult siin olla. Reedest lisandub veel üle 60 valimispunkti, mis teeb siis juba kokku 96 erinevat jaoskonda. Reedest muutub pisut ka valimiskord. Alates täna kella 12 on võimalik hääletada 31 Tallinna suuremas keskuses ja seda kuni neljapäevani olenemata oma elukohast. Reedel, laupäeval ja pühapäeval saavad inimesed minna hääletama oma valimisringkonnas, ehk oma linnaosas, oma elukoha järgses linnaosas, ükskõik millisesse jaoskonda. Valima on oodatud kõik hääleõiguslikud kodanikud. Immuniseerimistõendit ei kontrollita, küll aga jälgitakse kõiki viirusetõrje reegleid. Tõendit me ei küsi. Palume, kui inimene tuleb ilma maskita, siis pakume talle selle võimalust, aga ei ole muidugi kohustuslik. Siit saab kohe jaamast, desinfitseerimisjaamast käsi puhastada ja eks me jälgime seda 2-meetrist distantsi. Tänases kuni laupäeva õhtul kella 20 saab hääletada ka elektrooniliselt veebilehel valimised.ee. Täpsem ülevaade kõikidest valimisjaoskondadest on leitav leheküljel tallinn.ee/valimised. Täna astus ametisse Eesti Vabariigi 5. president. Pidulikul ametisse astumise tseremoonial andis Alar Karis ametivande ja talle pandi kaela ametikett. Presidendi vahetuse tseremoonia ametlik osa Toompeal kestis pisut üle tunni ning selle jooksul toimus kaks korda vahipataljoni aukompani inspekteerimine. Seda tegi nii lahkuv riigipea Kersti Kaljulaid kui ka uus president Alar Karis. Riigikogu saalis andis president Karis ametivande ning toimus presidendi ametiketti üleandmine. Oma kõnes ütles Alar Karis, meie ühine riik on nende ridade kohaselt rajatud vabadusele, õiglusele ja õigusele, kaitseks sisemisele ja välisele rahule ning pandiks praegustele ja tulevastele põlvedele nende ühiskondlikus edus ja üldises kasus. Sügis on käes ja autojuhtidel on aeg hakata mõtlema, milliseid rehve eeloleval talvel kasutada. Keskkonnateadlik inimene valiks Tallinna linnas liiklemiseks kindlasti lamellrehvid, sest naastrehvide poolt üles rebitud teekattetolm on tervisele väga ohtlik. Kui naastrehvide kasutajate hulk langeks näiteks 20%, säästakse teeparandustöödelt miljoneid eurosid. Naastrehvide mõju õhukvaliteedil on väga suur. Pool Tallinna linnatänavate tolmust tekib just naastudest. Igal kevadel koguvad teepuhastusmasinad Tallinnas kokku ligi 5000 kuupmeetrit naastrehvide rebitud teekatte osakesi. Need on väga toksilised ained, mille vähendamiseks saame ise teadlikult kaasa aidata. Mida rohkem neid osakesi välisjõus on, et seda kahjulikum selle inimese tervisele ja erinevad uuringud on ka siis näidanud nii-öelda selle otseselt naastrehvide siis negatiivse mõju kohta inimtervisele. Et seal on nii-öelda see seos olemas ja noh, ongi siis tüüpilised sellised õhusaastega seotud haigused, nagu veresoonkonna haigused, südame haigused. Linna tingimustes, kus talvel on teed hooldatud, on enamasti mõistlik kasutada lamellrehve.
Eelmisel aastal kasutas Naastu veidi üle 60% autoomanikest. Mitmeid aastaid on linnavalitsus kutsunud autojuhte üles asendama naastrehvid lamellidega. Variante, kuidas seda aktiveerida, on mitmeid. Keelustamine, maksustamine või keelustamine teatud aladel või tänavatel. Tegime ettepaneku, et üks võiks kehtestada äärmisel juhul naastrehvi tasu või teiseks riik leiaks vahendeid ja meetmeid, kuidas siis reklaamida ja rohkem kasutada lamellrehve talveperioodil. Õige oleks, kui meil varem või hiljem tuleb läbisõidu põhine teekasutustasu, mis eeldab tegelikult seda, et igas autos on sees teatud mustkast. See kogutud raha laekuks konkreetsele tee omanikule. See tähendaks, et niimoodi saaks lahendada kõigi vallateede või kohaliku omavalitsuse teede, aga ka erateede kasutuse. Lamellrehviga võib sõita ka praegu. Naastrehvid võib autole alla panna 15. oktoobrist. Talverehvid on aga kohustuslikud 1. detsembrist. Autojuht, kes sa liikled oma autoga peaasjalikult linnatänavatel. Tee oma teadlik valik ja vali lamellrehvid. Proto avastustehases arutati, kuidas ringmajanduse rohepööre meie igapäevaelu mõjutama hakkavad. Kuigi inimesed on valmis rohelist eluviisi omaks võtma, siis ringmajanduse rakendamisel on oluline ka seadusandlus. Täna on töös ühekordsete plastpakendite seaduse muudatus. Ringmajanduse väga oluline osa on jäätmete tekke vähendamine, kus võimalik korduv kasutamine ja seejärel ringlusesse võtmine ehk uute toodete tootmine. Aastaks 2025 peaks olema olmejäätmete ringlusesse võtt 55%. Hetkel on see 30%. On põhjust võrrelda siis seda jäätmekäitust, seda sortimisharjumust ja kõike muud sellise kolme jalaga tabureitiga, et mille peal saab istuda ainult siis, kui kõik kolm jalga on korraga olemas ja võrdselt. Et see on teadlikkuse kasvatamine, inimeste niimoodi harimine, see on kontroll ja kolmas on siis nüüd tingimus majasmotivatsioon ehk tasu. Konverentsil räägiti ka rohepöörde olemusest üldisemalt. See ei hõlma mitte üksnes efektiivse ringmajanduse korraldamist ja looduse kaitsmist, vaid näiteks ka seda, kuidas hooneid soojustatakse, kust elektrit saadakse või millise transportiga me sõidame. Ja mida ma näen on see, et inimesed tegelikult ootavad ja nad isegi ootavad veel rohkem, mis isenesest on ju hea sellepärast, et kui inimesed ootavad rohelisemat elukeskkonda, siis see annab kohalikul omavalitsule endale motivatsiooni ja sihi ka aina kaugemale püüelda. Rohepööre sunnib muutma mitmeid tarbimisharjumusi ning toob kaasa suured muudatused tavainimeste igapäeva ellu. Mõned muutused tõenäoliselt on üsna positiivsed ja inimesed võtavad need rõõmuga vastu. Mõned muutused on sellised, mis ma kujutan ette, et toovad inimesed Toompeale või linnavalitsuse ette plakatitega protestima. Näiteks võib ju tulla see, et teatud juhtudel mingisugust tarbimist hakatakse sõna otseses mõttes piirama. Hetkel valmistatakse ette ühekordsete plasttoodete tarbimist vähendavat seadusmuudatust. Selle tulemusena keelatakse paljud tooted ära ja soovitakse näha rohkem korduv kasutatavaid tooteid. Tallinna looma ja loomade kollektsiooni lisandus üks haruldane kasslane Manul ja kaks Aafrikast pärit jõesiga. Tutvume täna lähemalt keskaise lumistes mägedes peituva Manuliga, kes oma huvitava iseloomuga pakub elevust ka loomaaia töötajatele. Tallinna looma ja loomade kollektsiooni lisandus üks väga eksootiline metsik põneva iseloomu ja koheva kasukaga kasslane Manul. Iseloomult need manulid on üldse väga huvitavad, keda on vähe tegelikult uuritud ja see pakub isegi meile sellist huvi. Nad tahavad suhelda ja tulevad juurde, aga see nende käitumine on tõesti nii eriskummaline, et ta ei tule niimoodi õrnat või niimoodi algul tuleb ligemale õrnat ja siis äkki kas midagi siis, kui toit on krabav ja läheb ja jookseb ja tuuseldab ja nii, et see käitumine on väga eriskummaline neil. Äsja loomaeda sattunud isast Manulit ootas kõrvalpuuris juba ka emane liigikaaslane. Keskaasia mägedest pärit Manulid on väga haruldased loomad. Et nad on väga vastuvõtlikud haigustele, siis looduses hukub Manuli poegadest ligi 60%. Ilusa kasuka pärast satuvad nad ka küttijate ohvriks, olgugi, et nad on kaitse all. Kui inimene tuleb siia puuri näiteks, kas teda saab ka sülle võtta, lubab tänast sülle võtta? Kindlasti mitte. Neil on ikkagi kassi küüned. Talitajad, kui on seest, nad tulevad juurde eriti just see altaani on meil emane on kauem olnud.
et tema tuleb ka nuusutad, tuleb isegi esimeste käppadega põlvede peale, aga noh, päris niimoodi sülle nagu ei ole lasknud. Manuli on loomaaia kollektsiooniga liitunud veel ka kaks jõesiga. Nemad, olles pärit Aafrikast, veel harjuvad siinse külmaga ja seepärast on nad peamiselt oma tagaruumides, kuid kui on soojemad ilmad, siis nad tulevad ka välja ja näitavad ennast külastajatele. Nad on käinud juba ka väljas, aga seal peab olema alati kindel, et saab ikka õhtuks ja ööseks kinni panna sisse, kus on nagu kinnisem soojem ruum. Et siis praeguste ilmadega harva, kui on näha, nad käivad vahel väljas, aga harva. Ja nüüd on aeg üle vaadata, milliseks kujuneb ilm Tallinnas kolme järgneva päeva jooksul. Õõlvastu teisipäev on pilves selgimistega ilm. Aeg-ajalt saab vähest vihma. Puhub lõunatuul 5-10, puhanguti kuni 14 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on 6-8 graadi. Päeval on pilves selgimistega ilm. Saab vähest vihma. Puhub lõunakaare tuul 3-8 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on 8-9 graadi. Kolmapäeva öösel on pilves selgimistega ilm. Aeg-ajalt saab vihma. Võib udu olla. Puhub lõunakaare tuul. Õhutemperatuur on 2-4 graadi. Päeval on pilves selgimistega ilm, aeg-ajalt saab vihma. Enne lõunal võib udu püsida. Õhutemperatuur on 8-9 graadi. Õõlvastu neljapäeva on pilves selgimistega ilm, aeg-ajalt saab vihma. Võib udu olla. Õhutemperatuur on 2-3 graadi. Päeval on pilves selgimistega olulise sajuta ilm. Hommikul võib udu püsida. Puhub läänekaare tuul 3-8 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on 9-10 graadi. Tallinna uudised on tänaseks vaadatud. Kohtume jälle homme ikka samal ajal. Kena õhtu jätku teile!